Bwa na mbere tubanje gushimira Imana yama yibuka abarundi na cane cane ko amagara y'abarundi yoba ameze neza. Ibikoresho mubona ngaha tubihawe n'userukira OMS ngaha mu Burundi, ariko akajambo twoshikiriza cane nako gushima. Mweko murabaza aho bigiye, ahandi bigiye n'ahanyene, ni ibikoresho bizodufasha mu gukiza indembe. Nk'abama babikora imisi yose babikoreramwo barazi cane akamaro kavyo, natwe tugaca dushima umubano mwiza dufitaniye n'abaserukira cane cane ishirahamwe mpuzamakungu ONU ngaha mu Burundi. Hanyuma n'aba bose babituzaniye barabonye umugambi wa Fondation Mugiraneza ko twitayeho cane cane amagara y'abantu imbere y'ibindi, kuko amagara nuko tuma twabivuze niwo mushinge w'iterambere. Ugwaragurika ufise amagara atameze neza, iterambere naho oshika. Rero kugira ngo ayo magara agende neza nuko bufise ibikoresho bigezweho byo mu buhinga bwa none na cane cane mu buvuzi, kandi ukabufise naho ubikoreshereza hameze neza, aho umurwayi ashobora kuza akumva ko hari akayaga keza, kandi hariho n'ibikoresho bimeze neza, hariho imatera zitarimwo ibihere, kubera nk'uje kwivuza akaryama mu bihere murumva ko yoba ari ingwara mu yindi. Rero turanezewe cyane kubona baduhaye n'imatera, baduha n'ibitanda, ivyo byose bizofasha mu kwakira neza abazoza bitura rino vuriro. Rero turabashimiye cyane, Imana ibahezagire, n'abandi bose bakeneye ibikoresho muze murabitwararika kugira ngo amagara y'abene Burundi, amagara y'abarundi bose agende neza kubera ubuhinga bwa none. Murakoze cyane. Bon, merci beaucoup. Je voudrais d'abord vous dire combien je suis content et heureux d'être là ce matin, ici, pour cette remise de matériel. Et vous avez demandé pourquoi nous avons fait cette remise ici. L'année dernière, j'ai eu le privilège de visiter avec son Excellence Madame la Première Dame le centre, et nous avions pris un engagement d'apporter notre appui pour permettre la disponibilité et l'accès des soins à la population. Donc c'est dans ce cadre qu'aujourd'hui nous sommes revenus pour apporter notre contribution, aussi modeste soit, à cet édifice-là. En réalité, nous avons été très impressionnés par l'engagement de son Excellence Madame la Première Dame pour tout ce qui concerne la santé et le bien-être des populations. Et c'est pour cela que nous avons été motivés de l'accompagner dans cet effort. Donc ce n'est que le début de ce partenariat que nous avons commencé avec la Fondation. D'autres actions vont suivre. Tout cela pour permettre en tout cas d'améliorer la santé et le bien-être des populations du Burundi. Kuko ishirahamwe Mugiraneza dusanzwe turongoye n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya sida byasinyaniye amasezerano yuko tuzogerageza uko dushoboye turondere ibikoresho no gushigikira abagendana indwara zo mu kigo kugira ngo abakenyezi bose bamererwe neza. Ni muri urwo rukurikirane rero twituye ishirahamwe OMS n'abagenzi ba Fondation, tuguma tugerageza kubarondera. Murazi yuko bwa mbere aho haravurirwa hajya hirya ahantu hatoya cyane, turagerageza kwagura ikigo kugira ngo abakenyezi bagenzi bacu boroherwe kandi bagire amagara meza. Rero ni muri iyo ntumbero twazanye bino bikoresho twashikirijwe n'ishirahamwe mpuzamakungu rijejwe amagara y'abantu ngaha mu Burundi kugira baronke ibyo bazokoresha muri ca gisata cyo kubakora, kimwe bavuga mu gifaransa bloc opératoire. Ubundi basanzwe bikora mu nyubakwa z'ibitaro by'akarere ngaha bya Gitega, ariko n'ubundi bazoguma babandanya kubera byose ni by'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu kandi n'iby'igihugu. Rero twashaka kubashikiriza icese bino bikoresho cyane cyane urongoye
bino bitaro by'akarere ko ngahe Gitega sivyo tubatije nivyo tubahaye kandi bizokora ngaha so kuvuga ngo bizoja biragenda no mu yandi mavuriro ariko tubahaye muhagarikiwe n'abaserukira ubushikiranganje bw'amagara y'abantu kwa twasinyiraniye amasezerano mu mwaka w'ibihumbi 2020 yuko tuzokorana neza ubushikiranganje bw'amagara y'abantu buzodushigikira mu buhinga natwe tuzoshigikira mu byo dushoboye kugira ngo amagara y'abene gihugu amererwe neza. Rero nkuko byadukoze ku mutima kuva tukibona abagendana indwara zo mu kigo vyaduhaye umuhamagaro wiyongereye ko dusanganwe kumva yuko ata muntu yoba acinyegeza ngo nuko agwaye indwara zo mu kigo kandi byatumye twohamagarira umuntu wese yibona kwico kimenyetso ko agwaye indwara yo mu kigo ntiyikumire aje habona kuko ni indwara ivugwa. Rero no munsi turashimiye cyane ishirahamwe OMS ngaha anye mu gihugu cyacu cy'u Burundi ndetse no ku isi yose kuko iyaba ababarongoye nabo nyine batabashigikiye ntibabe ko bakora neza ibinye ngaha mu Burundi. Muri rusange turashimiye OMS kandi turashimiye ndetse n'abamenyesha makuru mugenda muratangaza iyo nkuru yuko indwara yo mu kigo ivugwa kandi gakira. Duhamagariye abo bose bari muhira bazi ko bagwaye indwara kwitura bino bitaro na cyane cyane ko turiko turaronka ibikoresho byo kubavura. Ntihazogire indwara yo mu kigo izosaba kuvuga ngaha mu Burundi ivuge ko ari indwara isanzwe, indwara ivugwa kandi gakira kuko beshi tubifise ko mwitwarariko kugira ngo abene Burundi biteze imbere kandi bateze imbere n'igihugu cyacu kubwo amagara meza bariko bararondererwa bariko baraharanirirwa. Rero tugaca duhamagarira n'abaganga ko bodufasha kugira abagwaye izo ndwara zo mu kigo bashike ngaha kwivuriro bavugwe. Murazi ko hariho zaruse habaniha udashoboye kuhashika yuko bomufasha koroherezwa. Twaca duhamagarira n'ababandi twita abaremesha kiyago kugira bakwiragire mu misozi barondere abagendana izo ndwara zo mu kigo. Twaca duhamagarira n'abagabo bahe kuza barakumira kubera murazi yuko iyo umukenyezi umwigeme n'umusore mukuragana avuga ati nzogukunda ndagusonere ugwaye canke ukomeye mu mahigwe no mu marushwa. Rero sukuvuga yuko mu marushwa canke agwaye aca kumirwa gace yitwa uwo mu kigo. Oya nibamutabarize hakiri kare kugira ngo avugwe akore ibikorwa byo guteza imbere urugo no guteza imbere igihugu. Murakoze.